Karbi Lammet Amei Nijang Longri Amei pen kapatirpi pon Paipai chiklo niphai nerkep arni adap porphai kre-isi apor pen don ringpu pon tanglo. Karbi Lammet Amei Nijang Longri Amei pen kapatirpi pon Hamren Habe Dengja pathu aklam along kechengsi angdeng ningkan isi ameipi Paipai chiklo niphai nerkep arni adap porphai kre-isi apor pen don ringpu pon tanglo. Bangso don ri kangpu pon lake Karbi Anglong Autonomous Council Border Board Chairman akhai Richardson Hanse pensi ingpu ponsi bangso aphi hongjai sitame puthot Socheng Constituency MAC Headsing Rongphar pensi ingpu pon thulo. Bangso along kacherapdun lake Nijang Longri Amei pen meiphu Sarim Bey, kongchunbang Ramsing Kathar, lapen Tirikam Amei pen kongchunbang Choitro Pator, lapen anparta ongdung lammet kachinghon abangphu bangphi atum chetongdun. Council Border Chairman Hanse Kahai lapen dak Nijang Karbi Lammet Amei, Longri Amei pulo, lapen nanglilong kacherapdun kongchunbang, lapen dunmai pen dak lo, chetongdun rapet, lammetpo, lammetpi, lapen pining labangso ningkan isi along, labangso nelitum lammet lamchong kosonsi kevang kelang apor ave, kiring kapirti pen kapangchulin pengima pu chethan chepo nangpo chetongdun rapet. Dak akethe akesar atum. Ahok lo, pining kechengsi asonsi nangpandar bak rasa bak nelitum. Aku nihang nasi lammet amei pu. Jadi sampai kan kan atum bom bom sita non bak nelitum pu West Karbi Anglong, lammet district nangkangdet pen. Pini ason chengpun lo bak neli karon nai, lapen nelitum aphan labang ke apor, lapen nelitum lammet aphan akemesen avarsai lo. Lasi kedam kave chetong rapet, lammetpo lammetpi, lapen dak abidisa, lapen kachethan chepo pon sitame nanglitum aphan neli chini bang lalo apor nangkompik ajoine apor nangvepin pen. Ansose kevang kelang kevang kebi atum aphan ilitum alammet alamchong jutang jutang kosonsi nanglitum labangso pini pen kechengpon pen aphan nanglitum arti jojon mate ingkeret pen nanglitum le kolong ko chethan chepo kolong ko bisa jengkero lapen nelitum tame neli kam amen bendaro ba neli Karbi Anglong Autonomous Council MAC isam tame nanglitum aphan. Lasi sa ning nang doji ta nang tame apa kan neli tame anam aphan chojing ri ko chojing lapo dan nanglitum ta ko amei. Seke bang isi doni kabinet siapa mate kita kan kabinet siapa mate doni. Tapi doa tame kan didi sore nelitum chethan chepo pon pen nanglitum aphan nelitum cherap chepo nanglitum tame so lapen aku si nelitum aku pandar akan chuni ke pangsi, penting dak kena, tapi kalau penting, bisa, karena ini di sini, di sini, ini labangso hongjai kan, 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 non, laso apor labangso rani, nelitum dak, apa kan, konten nelitum chengpon pit, non, apa, chethan pon, chethan pon, apa, nelitum lammet lamchong, apa, nelitum, Aphrang, kapakang doni ko-an la tame nelitum akhei amen nelitum jadi, lasi nanglitum aphan, non kogat neli, laso hongjai kan pulong eti neli, neli lamthe than pensi, Pini Paipai nerkep dak Habe Dengja pathu aklam along Karbi Lammet Amei Nijang Karbi Anglong lo, labangso ningkan isi amei pini kechengsi arni lo, lasi labangso ningkan isi Lammet Amei along nelitum neli MAC Karbi Anglong Autonomous Council isap dak Socheng arat aphan kachiningri mate Nijang Karbi Anglong lammetpi lammetpo aphan kachiningri kangtung ma lalo, lasi abang pini same methang lammet lamchong ardi chipi pen labangso dak Habe Dengja pathu aklam along kam nangche-ori aphansi neli ning aklong pen chiningri lo, lasi nelitum kadokave tame nelitum Karbi arat an abang ke nelitum lammet lamchong kapangcho nang ma kabirti nang aphrang an kepon nang labang abangphutin ta methang methang mate arpu mate adaito chen pen keklem kedam kecherap duni aphansi neli chiningri ponlo. Athe ilitum alammet lamchong jongsi ingchoche pute ilitum akhei amei ta aphrang an ledundedetji, lasi pini ladak pini pen kechengpon amei along lasi aro pen kevang atum do-an same dak kedorde kephophe ta dukji tahai setame neli alanglitum aphan ta chiningri ponji lapen un-an pen abang ke nelitum same alanglitum aphan la nini ningkan isi ameipi along tame un-an pen abang ke nelitum bor-idunpo, alanglitum aphan dak ok pran kemesen pen danglok. Lapen labangso amei along ansose ilitum alammet lamchong ardi kedojot pen ilitum aphrang an pon un pusi neli ning thelo. Lapen ladak abang ke ahoklo ilitum patumi patumi dik pen tame chenglonglo, dak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council EM Doctor Tuliram Ronghang tame ilitum aphan dak nangcherapdunlo, lapen dak EM kedo-an lapen MP, MLA kedo-an tame labangso lammet lamchong aphrang keponji aphan abang ke dak ilitum aphan nangcherapdunlo, lasi labangso nangcherapdun along abang ilitum tame methang aphrang an keponji abang bor-irep nangpo lapen bor-i por nangpo lapen dak nangchetongdun pen nangpo pusi neli chunir. Hamren pen Birson Ronghang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Habit akimi kecho pen bang throksi amonit atum kangri kephonang. Nijang Karbi Anglong Jirikindeng pen khailo kilometer 10 Lumbajong pu arong asor habit akimi kecho pen hem isi bang throksi atum kesung kangri kephonang. Borsing Rongphar arta ningkan 38, alangli hem asor Wilina Milikpi arta ningkan 32, asomar Jersong Rongphar arta ningkan 12, Conversion Rongphar arta ningkan 6 lapen alangli ongsar Anjos Milik arta ningkan 15 lapen Homen Milik arta ningkan 10. Alanglitum pen kachethan pon ateng ke labangso akimi kelong jir kachoji ahutsi habit akimi kelong pon lapen arni kangsam apor ahut amethang hem chevang pen hem isi chorapet aphi hem isi akesung pholo pusi chethan pon. Lapen Jirikindeng si kacheleng hem anvan pen si chelang ponlo bonta hadak dawai daru kavede ajok non amat Kheroni si kacheleng ahem an vansi si chelang pon bomlo. Laso suta kelanglo ma jo? Ante doctor vanglo ma? Chelanglo? Langlo bo? Komantulo kecho ke? Kimu ke nang tama? Pine jir kachihoi lapu nam klen along lasi lason an churi tanglo, man sa, kimu jume tang, chulok tanglo, chutun tanglo. Man labangso kecho pen ma reaction phit phit de. Anke pachuri along pen abang ke aning vang pangcheng. Ko-an apor along lo labangso kimu kecho pen atum? Ning kevang abang ke pachuri paje 10, 9 lo la along pen. Anke non an ta vang ko. Labangso kimu kecho pen kadokave bang ko-an lo? Kadokave bang anung dak kedo-an ke bang throksi bang nerkep bak kedokok lo. Laso angbong pen non serious muchot ne lo la. Itu abang. Nangtum Jirikindeng hospital te Bokajan adim damlo. Oh, hadak damlo, hadak pensi nang refer lo, dak damlo, lahai dawai akemesen ason ave amat si along te. Ne higher center along, no, no, he. Masi dak van le lo, non dak doctor atum langlo, non si kan, mungkin non lang lang sita la-an mim edet anjani kali la. Ini punya. So, ini punya. Kela doctor along pen langlo ma doctor abang non me detji kali. Oh, si itu. Ini avi, tani vang avi ya, ke ave lang ko, nama kini nangji ke chance lut ya. Si lang lang. Kalau yang itu abang ya, siapa ni? Lumijang ya. Lumijang konat lo, Lumijang Jirikindeng. Jirikindeng. Koson lo labangso, non nangtum labang throksi akeso ke? Udah, tapi kechuri dam kimu. Kimu? Kimu. Komantu laso kimu kecho ke? Kimi pen tu dak ta. Amat? Ane neli gari si iko, mati pini ne. Antu ve neli vanglo, anke clear lo mati. Anpi kedo nangtum tu et ma, keso kali. Ta hala, oh hala abang nangthanlo, ne ik kimu vangrelo lepe, ko kedet ke. Neli mun than ari lo. Neli mun abang thanlo. Nangtum kimu vangrelo. Kali mas nangphan nangthan, oh nangkorpu nangthan. Ingri reu sok pisu ke rasa neng abang ke. Anke tu dak abang ke neli abang tu thekthedet lo, tu abang badet bomlo. Amatsi nangtum kangri lo, komat neli han thori hiri hiri dak, suplom pilo, kesu pilo, an meme, ko vangve. Kopi akimu lo kechodet? Vangve pu ke musia pula athak. Ri ri pen piru lo tang ai. Asia dokok. An lasi hala a-ik Rajesh pu abang churin lo. Aphrang lok lin damlo, ingthang keplang ple. Amatsi o chume paya chulok ungkai khak ko. Labangso kimu kecho kangri ko-an apor alom lo? Oke. Chuve. Ko-an apor alom lo? Teme ili chumrit pen nanglerok, baje throksi lo ne, baje throk lo ne. Baje kep lo. Dak baje serkep lo la, chingvai pule, chingvai bedet anke, baje serkep lo. Laso ateng pen anke neli abang ke, la ola abang ingdet mati jo. Aman ke chirubom, chirubom. Upu arko mati aso so he. Anke la kasiksak lo bon. Aman meyang idet. Ajo lang nangpanglu lang mati. An neli abang laso ahut ta arjudunbom lo. Upu a-oso si chiruver ma, kasiksak kali ma. Anak pe abang tu thelon ke, kum elo. Amatsi non su idu ta kangbu. Tangte la nanglitum hadak ke, labangso kimu kangri pu chinidet aphi pen nanglitum Jirikindeng Hospital ke bokhet do. Jirikindeng Hospital along ponlo ma ponpe? Non lasi vanpi do di. Jirikindeng Hospital along ponlo ma nanglitum? Oh, la non kevang, pu va isu phit lo. Jirikindeng Hospital doctor atum kopilo nangpudun ke? Hadak anke, oh, aso ahormu avedet, tiar avedet. Jirikindeng along labangso kimu kangri atum aphan dawai abang ahormu kelang jo se kelang. Se kelang jo ahormu avedet pu ma? Oh, avedet tangho. Lapote ha Diphu, Diphu. Diphu si nanglitum nangketoi? La di. Amat non abang nanglitum abang Kheroni along si. Oh, ya si ta dak iki ta ve ko. Ajat lo he, dak kati bok ku ajat lo he. Nanglitum abang ko-an pu labangso kimu kangri? La ke o bok lo, la ke la neli muna chikle lo, la inut lo. Banghini, neli muna chikle la, neli tinghan si lo la, neli tumar. Jirikindeng along nanglitum hospital along si kachelang ahut doctor atum do ma ave? Do. Do, doctor do. Doctor do. Diphu le nanglitum aphan cheponnon pusi lason nanglitum. La, hapan ke, ani atum ha Baithalangso subi do, la isi dini, wani atum he. Halatum aphan si neli ke phone call lo, neli ke, neli bidi yute, hadak, isi dini ani aphan si neli phone call lo. Amat, ya seta netum vang ko. Konat hospital ma kangri dun ko. Pana dun. Kheroni pen Sonjoy Killing, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Humni hem Konglongso kachetong aring tangrak anpin Paipai chiklo niphai throksi arni adap porphai kre-isi apor malom ihum Deithor anat pen kevangbom Alto lapen ihum Rangkajan anat pen kevangbom ihum i20 agari kepachat parpik pen ajok Garampani nampi ajok kachetong aring tangrak anpin. Lapen Alto along kachethapdun atum areng ahu keso aring tangrak anpinlo. Lapen areng ahu keso atum amen lapuson helo: Jonasing Terang arta ningkan phokep, Jonasing Terang asopo Ropsing Terang arta ningkan thomkep, Ropsing Terang achor Kaso Singnarpi arta ningkan ingkoi ra pho, Ropsing Terang asopi Gloria Terangpi arta ningkan phli kachinidun ateng ke labang phli atum ta hem ihum vetlo pusi chinidun. Arong amen lake Rongakora Men Teron, Daigrum Teron arong. Areng ahu keso ahiring tangrak anpin pen ajok non amat Diphu Medical and Hospital alongsi chelangponbomlang. Birta ketokbom ahut anke i20 along kachethapdun atum abangphu atum areng ahu keso an elang pusi birta ripdunlong. Lapen kachetongdet agari registration number Alto AS03H4024 lapen i20 agari registration number AS04G8004 non amat Golaghat District Raikom Saikhi atum vang pen Bokajan Police Station alongsi humni agari aphan ta biponlo. Lapen areng ahu keso atum arideng si kachelangji aphan thangnat avedet pusi lakha ingkoi ra phli Deopani Constituency MAC Sarbon Telenga aphan adunthu Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM Tuliram Ronghang akhei aphan choningri padopon. Adunthu komane akorte ingjir jongsi ning kimi pen kacherapdunji aphan ningkhang abang do pute account number 33057739734, IFSC code SBIN0002028. Bokajan pen Laren Lekthe, Luti Kimi News, Karbi Anglong. pan mati. Jadi,